By the way, let's unite Kenyans. Yeah. Nũndũ ĩ, Akenya yu wĩsĩ nĩmeũmena na mana. Vai mũndũ ũkwenda ũngĩ vaa Kenya. Vaa vai mũndũ ũkwete ngewa ya ũngĩ. Yu waweta kĩu ĩ. Watha kwĩsya squad ya Harambee Stars. Yes. Yĩna almost kabila syonthe. Stano, vu nĩwakengana. Yani yĩna almost. Nĩ nasya nĩ syonthe. Nĩ na kabila ilĩ, Stano. Au ithyĩ ta Akamba. Na mwĩna mũthaũki wa quality ya Harambee Stars. No. Mwĩna mũthaũki. No, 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 no. Mwĩna Mũkamba quality ya Harambee Stars. Stano. Umia ũmwe. Lilikana kana Di Maria kameni kaka na kathaũkĩa Mwingi Juniors. So, nĩ Mathare United. Ke kiwango katonya ũthaũkĩa timu wa Harambee Stars. Tũnanena yũlũ, ĩyo mũthanani ĩyo tũnanena yũlũ Omala. Ĩla timu, ĩla ĩngĩ nĩ variety, ũnatangasie kĩkosi kĩ kyake. Southern Branch yonthe ma FKF, kĩla mũndũ anatetete kũteta. Matongoew'e nĩ Mwongela. Ũkelewa. Nĩkĩ, nĩkwĩthĩa paingwa, nĩ ũkũlya Kenya yĩ kabila ilĩ, Stano. Nĩ ũkũlya atĩ, Hapana. Ĩvinda ya tene, ĩvinda ya tene, Harambee Stars. Twethaa na athaũki, twambie na Douglas Mutua wa Harambee Stars. Ĩvinda yu Tusker yĩtwa Kenya Breweries. Toka Saif Mutie. Weta mpaka Mulinge. Toka, nĩngĩ ndiũkĩte. Toka Saif Mutie. Yeah. Aithokea Gor na FC. Toka Morris Wambua. Nona? Tũkĩte mpaka a Mulinge. Yeah. A Mulinge monani. So, no kwĩthĩwa yu inchi ni flat. Ati Di Maria ũkĩsindĩa ti kĩwango kya kũthigani. Stano, kĩla kĩ vaa na atĩ, Yeah. Nthĩnĩ wa mũvĩla witũ wa nthĩ ya Kenya, kethe tũenda kweli kũtethya timu sitũ, kana timu sya nthĩ ya Kenya, twambĩĩsye ĩthaũ ya soka, na twambĩĩsye mũno by the way nthĩnĩ wa ĩthaũ ya soka. Wathi vaa ya Makindu United, nĩ timu wĩthaa na athaũki aseo vyũ. Stano atindĩaa ũneena ĩũlũ wa timu ĩtawa Kathongi. Ĩĩ. Kathongi nĩ timu ĩthĩawa na athaũki aseo vyũ. Vyũ. Mwingi Juniors nĩ timu ĩthĩawa na athaũki aseo vyũ. Kabisa. Na nĩvo, by the way, the president, William Ruto. Yu ta ketha ninye president ũmũnthĩ ũsu, numye kĩndũ ketawa executive order. Yeah. Ngaandĩka ũu ngasya kĩla county government yaĩle kũseũvya, yani, kĩwanza. Ĩĩ. Kĩthe kĩna kĩtonya ũthaũkwa soka, kĩtonya ũthaũkwa basketball, Yeah. kĩtonya ũthaũkwa nthĩnĩ wa, yani, mathaũ monthe. Monthe. Nĩ kĩndũ ũkethĩa kĩla nĩ ũkĩta talanta ela. Ũkethĩa kĩtha athaũki nĩmakwatĩkana. Lakini wasia nthĩnĩ wa isio mbingĩ sya ndũanĩ, kwĩna athaũki, lakini Okay. Ĩthikĩĩsye. Lakini nĩwĩsĩ, nĩwĩsĩ. Ĩthikĩĩsye, ĩthikĩĩsye. Nĩwoka nesa. Yes. Pai proposal yumĩtw'e nĩ Jubilee government. Yes. Ya kila county ĩthĩwe na kiwanza. Yes. Ithyĩ Makueni county kitũ kyethaa kĩ Ũnoa. Ĩĩ. Na mpaka ona ũmũnthĩ kĩkĩte kwĩtwa mũthanga Yeah. na mavia. Na down 10 years down the line, Yeah. nĩ kenda yu President Ruto oke kũthela. Ĩĩ. Ayũka kwasya yu. Nĩ kĩme katika Jubilee matakũna kĩu. One. Mũlũ Mũtĩsya, no, not no ya Kitui. Ketawa Musila Gardens. Musila Gardens. Mwingi. Inakaa aje? Masaku nako twĩna kiwanza kĩseo katika kaunti syonthe sya Ũkamba. Kenyatta Stadium. Yeah. Ĩsu nũndũ nĩ thoko mpaka nĩ nthĩ sya nza nĩngũlikana pe ĩvinda CECAFA. La yeta nthĩ sya East and Yeah. Central Africa. Game imwe syathokewa Masaku. You see? Yeah. So what you, ngewa ya iwanza, tafadhali, i government, yamba ũtwonia action. Palai, no. Kĩla ngũweta, so, wai, kĩla ngũweta, that is that. Ũmũnthĩ ũsu ketha nĩ coach wa timu wa Harambee Stars. Twone visa wa Harambee Stars. Yeah. Twĩke kuona visa wa athaũki elĩ. Itĩla tũnethaa na, kwinethaa na Division 1, Division 2, NSL. Ĩĩ. Kwĩna athaũki aingĩ piũ mathaũka nthĩnĩ wa National Super League. Ngewa ya ĩ. Lakini kwa ligi ilo kabila nthĩnĩ wa sakwa timu sitano. Ngewa ya Ũkamba yu. Na mathaũkĩa Mathare United, mathaũkĩa FC Leopards, mena na Ũkambani. Sharks nĩ athaũki mena na mathaũkĩa Ũkamba yu, yes. Ũkamba kĩla nĩsĩ, kĩna athaũki aseo mũno. Piũ. Kwanza ma football. Yes. Aseo piũ. Lakini weta i kiwango international Maya level. Kwĩtha me biased. Nĩkwĩa ĩ, international level, that is my argument. Stano, tũkenda kũkĩlya athaũki aa maitũ. Ĩĩ. Vai mũthaũki ũsyaawe international. Yes. Athaũki ala twĩ namo ũmũnthĩ ũsu, athaũki asu tũkamamenta na tũyi invest. Let's invest. Eke kwĩ confused. Tu invest na mathaũ. Sawa, eke kwĩ confused. Mwanze iwanza syambe kũseũvw'a nĩ kenda yu tũnache the talent. Iwanza yu, yes, yes. Iwanza ikaema ũseũvw'a. Yeah. Twĩthĩana in the next 5 years yu. That is a good argument. Twĩthĩana mũndũ twaĩlĩte blame. Kĩndũ kya mbee, waĩlĩte ũmanya kana PS wa sports aumĩte Ũkamba. Kenya, PS wa sports Ũkamba. Jonathan Mweke aumĩte Ũkamba. Kwoou in the next 5 years, tũkaema kwona kĩndũ kĩkĩtwe Ũkamba kya ũnakya talent sya mũika. We have someone to blame. Tũka blame Mweke. Ekitata so far. Tiwe ngũkwĩa ĩ. Ngũkwĩa ĩ. Tũkaema kwona kĩndũ kĩkĩtwe in the next 5 years. Concerning kũnakya amũika maitũ, kĩ mathaũ, kĩ anything concerning our youth. Mathaũ. We have someone to blame. Yes. Nũndũ nĩtũna, president nũnatũnengie PS wa sports kuma Ũkamba. Kwoou yu syĩndũ isu tũweta, iwanza isu tũweta syonoa, iwanza ila tũweta sya Mwingĩ. Isu nĩ iwanza twaĩlĩte ũseũvĩw'a. O yu twĩna silikalĩ kw'oko. Nĩtwaĩle kwĩkwa maũndũ asu. In fact, stop, nenda ũkũtavya Stano kana atĩ nĩ ũndũ wa kũmakya. Na twĩ athaũki na atangasi ma Ũkambanĩ, na anasoka ma Ũkambanĩ. Nĩ ũndũ wa kũmakya. The president wa nzama ĩla yũngamĩaa ĩthaũ Kenya, yani FKF, nĩ Mwendwa, nĩ Mũkamba. Mũkamba. Nũmbelewa. Na kĩkosi kya timu wa nthĩ ya Kenya, Harambee Stars. Kĩ Mũkamba. Yani kĩ Mũkamba. Imo mwa yu kũmaanisha. Ona, ona, na vaingwa ĩ, ti ati wesa, vaingwa ĩ talent. Talent syĩvo. By the way, talent syĩvo. Na athaũki mathaũkĩa Sharks, mathaũkĩa FC Leopards, mathaũkĩa Sofapaka, na mathaũkĩa Mathare United. Ma Ũkamba. Eka nume kĩ mathaũ. Ninauma kĩ mathaũ. Bad sports ndũkate kuma kĩ mathaũ. Ninauma kĩ mathaũ. Nzou vathe itũthĩnĩtye. Na minister nĩ Mũkamba. Mũkamba, Penina Malonza. Nzou vaya kambu. Andũ maitũ methĩnw'a mpaka ĩ malaĩ ona eka nzou. Malaĩ meteng'wa mbisũ ikonĩ. Eka mũweta ama PS, minister. Mũkamba. Nĩsa kwongela ũmbe. Kwa uwe no Mũkamba. To iwe nũ. By the way, to iwe nũ. By the way, nĩ mũno. Nĩ mũno. Kana nĩ kyaũ? Alafu yu kĩndũ kĩla kĩũsi, yani, ona ko twĩw'aa maineenea syĩndũ isu. Andi ko nĩsĩ kyaũ kĩthaa kĩendee. Nĩwĩsĩ kĩndũ kya mbee stopper. Nĩwaweta ĩũlũ wa PS. Yes. Mweke. Mweke, yes. Nĩwĩsĩ PS nĩwo budget, yani wĩthaa kwete isendi. Na yu ĩla twĩsa kwĩthĩa iwanza sya Ũkambanĩ itenzeũvye. Yeah. Nĩtwĩtha twĩ mũkũlya mũkũlyo. Yeah. Tĩkamũkũlya atĩ, Mweke. Ũnatwĩte kĩwanza kĩ kya, by the way, nyie nĩw'aa Kitui Stadium kasaniwa. Na naumie vaa nĩende Kitui, ndesĩ Wĩsĩ Kitui. Kĩwanza kĩnene. Nathi, nĩsĩ nĩ stadium. Ũko pe kĩndũ kĩtawa stadium. Stadium. Navikie vau nethĩa kĩthiũmũĩte kĩw'ũ. Kĩthiũmũĩte. Oyu kwanza kuie ko kĩthaũkĩka. Nĩ kyaũ yu? Kĩ pai livoti. Oh, please. Pai wathi vaya Musila Gardens Mwingĩ. Wimbo nĩ ũle, pai kĩwanza yu kĩ maana Kitui kĩthaũkĩa andũ mũvĩla. Hakuna. Kĩtui kĩjoka. Twatwĩie kĩndũ. Nĩ Ũkambanĩ. Nĩ Ũkamba w'onthe. Mwasya Masakũ novo ve kavaa. Vena Machakos Stadium. Yes. Kĩyĩtawa Kenyatta Stadium. Na nĩ kavaa, twasya nĩ kavaa. Twetele tuone. Na Harambee Stars yĩthaũka ũmũnthĩ mwendo wa saa 2 na timu wa Iran. Yeah. Likana kana timu wa Iran nthĩnĩ wa mechi ĩla manathaũkĩte na timu wa Russia, maumie draw ya 0-0. Nthĩnĩ wa mechi ya mĩtũkĩ mĩtũkĩ nĩ kenda methĩwe mechi ĩno ya Harambee Stars. Na mwanake ma Harambee Stars nĩmekalĩte mwaka mũima watathaũka. Yes. Twelele tuone ĩngĩ nĩ Verratti. Yeah. Twete maũsũngĩo maingĩ ata. Nginya twĩyũmĩĩsye. Twĩmakathĩĩa nĩmeũsinda. We.